Pagkakaburunyog, problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Huha! Let's go! Sige po, Diyos marhay na aga na naman sa tuya, Gabos. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon an amang Diyos dapat enot sa Gabos. Mama Mary ngunyan tabi, Miyerkules, fet sa 8 kan bulanin Marso taon 2023. Aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, pasalamat kita sa mahal na ina. Taod-taod tabi, live ang sa tuyang novena alas 5:15, digdi sa DCGB. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa pag-iribata digdi dati ang sa kuyang kumpadre. Kumpadreng Ning Borbe. Kang Borbes Electronics. Maray na agatabi sa imo, kumpadring Erning Borbe. Happy birthday sa imo. Hali yan sa sakuya, asin sa bilog na hierarchy po kan PBN DCGB AM. Sagkod man tabi kitang alas 10:30 nin pagkaudto, naglalao man na sana po nagdiretso. Ang kadakul-dakul na nag-arantabay po ka subago. Mantang kamo dyan siguro naghanda na kan pangultuhan, espesyalmente kamong mga taga-Legazpi, imaging sa Albay District sagkod sa Daraga. Sana po pigsasabayan manindo ang tingog kan banwa ang tabi ham. Good morning dyan sa Gabos na mga taga San Roque, and syempre dyan sa Bitano, mga lugar dyan na Durudarakula tabi dyan kay Madam Merly Caceres sa Bitano, dyan man sa Victory Village, marhay na aldaw tabi. Kumusta man si Kagawad Alvin Gapayaw dyan sa Bitano kan Legazpi City. Dyan man sa Marquez, lamang kamo dyan tabi. Diyan sa Elevans, tama ba yun? Elevans Tailor Shop, Dress Shop. Maray na aga tabi isa sa Indo. Sa luwas, nanginginot dyan ang samuyang Chief Reporter, kumpadreng Jimmy Nasalita, dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Katuwang sa 2nd District, Padingal Armario, Ans Galero, Joshua Bino, and then sa 1st District, ang sa kuya man na kumpadre Jomar Bien, marhay na aga man tabi sa Indo, sa mga taga-tabako sagkod sa manlain-lain na lugar na may nagdadangog po sa DCGB. Sa paagikan sa muyang sister FM station dyan, ang 106.9 WGB FM. Maray na aga si Pio Fernandez po ini sa tingog kan banwaan digdi sa DCGB. Sa Manibela, Henry Boy Mata. Sa control technical sa AM Band, diaon dyan ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay. Para po sa samuyang broadcast sa ere, sa radyo, sa traditional radio, sa mga nadadangog dindong radyo tabi, si Chief Tech Ramir Tanay ang nagbo-broadcast kayan. Region-wide, imaging sa luwas kan Bicol, marhay na aga man tabi dyan sa Catanduanes, sa mga kababayan niya to dyan. Sa Kapitolyo Provincial, yaon dyan si Gobernador Boboy Kuwa. Sagkod si Vice Gobernador Boste Kuwa. Kumusta kamong dua tabi dyan? Sa Karamuran, Catanduanes, marhay na aldaw, dyan sa sakuyang pinsan, si Vilain Villaluz. Maray na aga tabi, sagkod kay Kuya Joven, si Jun Napante, si Cha Karay, Cha Aning, Chu Leo, gabos kamo dyan tabi. Sa Karamuran, kay Kising, Ano tabi kising nag-antabay pa lamang tabi ka mo?
sa newsroom sa pag-antabay kan mga nagbubutwang istorya sumada lokal. Yaon dyan, siyempre, pag-abang kan mga national, international na mga bareta na dapat niya itong maisihan, maintindihan, may epekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual as in bilang nasyon. Yaon dyan nangingunot, the ever reliable, ang talaga naman, News Director Mar Dela, katuwang ang samuyang Anghel Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, and siyempre sa samuyang DCGB social media platform si Jimos Barrios. Mantang sa IT, sa samuya man na broadcast, kung nadadangog tabi nindo kami sa radyo, nahihiling man kami sa internet, worldwide, netwide, online, in high definition, full digital stereo. Yaon dyan tabi naglulusot kan samuyang broadcast si Richard Astor. Yaon man dyan, paminsan suro salida sinda. Sagkod sa production, newsroom research, pati sa IT, si Tricia Marie Litana. Ako man po ang saindong servidor sa radyo. 1212. Si Papa P sa DCGB. Dio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Isang napakagandang umaga po kay Sir Ato Limha dyan sa Petron Top Gas Gasol, sa Petron Gasoline Station. Maray na agatabi sa imo dyan, Sir Ato Limha, sa tuya yan na paradangog, sponsor na Petron Gasol, ang kapartang na po kang Pilipinas sa lambang kusina, bawat kusina ng mga nanay, tatay, misis ng tahanan sa pagluluto, pamahaw, pangudto, pamanggi, pati na po sa mga karinderiya, restaurant, Petron Gasol ang sa tuyang kapartner po dyan, ang Pilipinas is Petron Gasol. Yan, maray na aga tabi. Sige, ang sa kuyang numero 096175908888 sa Smart and 0926015602 sa Globe. Maray na aga, kumadreng Veni Banta, asin kumpadreng Jerry Banta dyan sa Fidel Sortida kan Santo Domingo Albay. And kumusta man si Engineer Mer Legaspi? Kumusta ka na tabi, sir? Engineer Mer Legaspi, budaso sa tuya man amigo si Engineer Dan Asupardo. Maray na aga tabi sa familia man si Engineer Dan Asupardo. Mga amigos niya to yan. Kumusta man si Don Ramon Regino? Yan, sige tabi. Bueno, maray na aga hali sa Pilipinas sa mga nakaantabay dan sa DCGB News Online. Asamuya pong broadcast worldwide, netwide hali sa Pilipinas, ini po ang DCGB Legazpi City, Philippines. Kaso hapon, sa satuyang major newscast na alas 5, may nabasa kita duman na storya sa lado nasyonal and pinag-retrieve ko ngunyan, hinagad ko kay Jen na Matthew Balyaran. Manunungod ini sa investigasyon na naman na binusol na naman ni Senadora Risa Ontiveros. Hindi ko tabi kon na kumbinsido pa man kamo sa performance kan senadorang ini. Pasintabi po, and with all due respect sa nagboroto kay Senador Ontiveros Pero onitabi, babasahon ko so bareta ipig sumitir sa Senado ang sarong resolusyon para imbestigaran ang serye nin political killings. Sa Senate Resolution numerado 518 na ipigsumitir ni Senador Riza Hontiveros na dapat magkondukta ang Senado ning investigasyon bako sana para sa hustisya para sa mga biktima, kundi para maaraman ang mga ugat kan panggagadan, partikular na ang pagpalyarasin kawaaranin aksyon kan sa tuyang institusyon, kaibahan ang law enforcement agencies
para masimbagan ang political as in election-related violence. Sinabi kan senadora na ang panggagadan nagiging mahadit kung saan ang mga suspetsado sa pinakabagong krimen na pambabadilgadan kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo, iyo ang mga nakasulog ning kapareho kan uniforme kan armed forces o kaya kan Persas Armadas, armed services. Inda ko tabi kun suminakay na naman sana ining si Senadora Ontiveros. Primero, ang trabaho kan Senado is primarily law making. Kaya nga ni bagang apod sa inda mga mambabatas. Pero also, igwaman sindanin quasi judicial function. Apera kan sa indang parliamentary responsibility bilang mga lawmakers, igwaman sindanin poder na mag-investigar mananggad in aid of legislation. Pero inda ko kun basta sa naman ini naman mapakunduk taning investigasyon tanganing lumataw na naman ang ngaran niya. Ano ang iimbestigaran? Ang sabi ni Senadora Risa Ontiveros, ugat da kan mga panggagadan. Bako man ang Senado, law enforcement agency. And bako man ang Senado, prosecuting arm. Ano ang gigibuho na lay ni Senadora Ontiveros sa mga panggagadan na ini na ang latest ining suki Gobernador Ruel Degamo? Ano po ang gigibuhon niyang lay? And pagkatapos na imbestigar, ano ang gigibuhon niya? So Senado ang masangat nin kaso sa mga suspetsados na nagkadarakop na ngani? Inda ko sa napanuta, dakol na nauso na ining mga Senate inquiry in aid of legislation. Tanamumuya, saro na digdi, si Senadora Ontiveros, namumuya because halawig ang mileage na nakukuan ninda online and maging sa traditional media. Tapi nagla-live baga yan. Pero kung hilingon mo ang mga line of questioning man kan babahing ini, pardon, paminsan mga illogical naman, paminsan mga hararayo naman tabi. Iling asa na ining supambabadil gadan kay Governor Ruel Degamo. Ano ang magiging papel? Maimbestiga, ipapaapod na naman so Chief PNP, ipapaapod na naman so Philippine National Police. Pagkatapos, huhubaan nindo dyan sa Senado, tangani sa nang maging istariray ka mo online buda sa media. And pagkatapos kaya na kamo ang masangat nin kaso, kamo ang makolektakan mga ebidensyas sa indadarahon ang investigasyon na iyan. May huhuguton daw kita duman na iyon sa tuyang gigibuho na data, tanganing makapasar kita nila, tanganing ma-avert ang mga political killings. Remember, a crime will always surface taan mga kriminal, ining mga high profile criminals, matiyempo yan, and daining lay na makakapugol sa inda kung talagang gugustuhon ninda na manggadan. Inda ko sa nanganay, maimbestigar na naman, Sus Mariosep, waste of money na dapat na maimbestigar ka ini primarily is yung prosecuting arm kan sa tuyang gobyerno. Kasabay na dyan ang Philippine National Police, tas indaan maguno kan mga ebidensya, sinda di guaning expertise dyan tabi. Although igwa manin maray na pwedeng magbutwa dyan sa investigasyon kan Senado, maaaraman kan publiko, so mga dae paminsan ililuwas kan mga investigating officers dyan sa Senado, paminsan naaaraman niya to.
Pero bako man nga ni tabi gabos yan naaraman kan publiko pag igwanin mga sensitibo na iyo nga ni so pigkaka-interesan kan publiko ang gigibubagan ninda anong pigkukondusir ninda executive hearing da ining nakakalaog na iba sinda-sinda man sa nakakaisi tabi. Now uyan na naman si Risa Ontiveros, total waste of money, mabayad nin na sweldo, o mabayad nin sa kuryente, mabayad nin sa pagkaon kan mga resource person, kan mga maaratinder na senador, mabayad kin pa-snack, pangudto, panghapon. Pagkatapos, papasok na naman sa mga resource person dyan. And pagkatapos kan investigasyon, kamuan masangat nin kaso sa piskalya. So, Senado ang makuha kan mga evidensyas, magather kan mga testimonial and iba pang mga evidensyas, isasangat nito sa prosecutor, indako sa natabi. And anong lay ang gigibuhon ni Senadora Ontiveros in aid of legislation manungod sa pag-imbestigar niyang inikan mga killings na initabi. Kada kulay ini paanong senadorang ini basta sa naman minapugawak paminsan, hilingon mo may mga nagkakabara sa tang bareta paminsan, dai man siyang ipig-o-offer na solusyon. Basta sa na makatingkog kang nahiling niyang sala, susog sa paghiling niya, kang nahiling niyang sala sa mga pulisiya kan gobyerno, tabako niyang kaapil sa presidente, mapugawak siya. Basta sa namataram, dapat maghiro ngayon mga ahinsiyang ini, maghiro ngayon departamentong ini, tanganing maprotehiran ini. You are not the president, lawmaker ka. Gumibo kaning lakdang tanganing sa mga gumibo kanin lay, tanganing sa mga nahiling mong diferensya sa dalagan kan gobyerno, sa dalagan kan institusyon, marisolberan kan lay nagigibuhon mo bilang senador. Simple yun man sa nabagang mga statements niya, lalo pag may mga media, i-interviewon. Dapat nga yung Department of Agriculture nag-imbestiga nito, kuan nga ka ini, dapat nga so araw ka ini, so DA nga ya, o so DOJ nga ya, o so NBI nga araw ka ini. Simpleng statements without offering any solution sa mga problemang pigahampang na sa iyang pinag-identify. Iyo yan po pasintabi sa mga nagboroto kay Senadora Risa Ontiveros, pero bako na ako masyadong kumbinsido sayang total waste of resources, pasweldo kung arag man sa nakinigigibuhon mas maray pa ining si Senador Chis Escudero, takaswapo nabasa ko man so bareta duman sa pahayag ni Senador Chis Escudero, mas malaman, mas may natok ang sabi ni Senador Chis Escudero, narireparo niya nata ngayata pag ang mga biktima, mga dinumero sa sosyudad, madalion marisolberan ang kaso. Iyon ang sabi ni Chis Escudero, senador sa tuyang kababayan. Ini ngayang so pagkagadan kay Governor Digamo, sarong aldaw, dakop tulos sa mga suspetsados, mantang suyaon maya dyan sa mga files kan pulis, na mga biktimang mga daing numero sa sosyudad, uyang pig-aalamag na yun ang mas dapat na sa tuyang pagbiliban na statement. Iyon, paaro ka ning ma-imbestigar sus Mario Joseph naman Tama ba tabi, Chief Tech Ramirano? Pirang mga kaso, ang mga yaon dyan na bako mga high profile, ang mga biktima, bakong mga nasa tronos y dominasyones, bako mga gobernantes, para riutang pobre daing numero, sarong mangbabalot, sarong shine boy, sarong padyak driver, sarong ordinaryong tricycle driver, binadil, ginadan, sinaksak, linupigan, mga ordinaryong tao. Uyan, pig-ala magbaga sa mga files kan kaso, dahil na resolveran, and yet ini, gobernador, matik, dahil nga ni sarong aldaw, o sarong aldaw po kumas menos, dakop sa mga suspetsados. Pagkatapos pinagbibida pa na swift and precise ngaya na justice pag trabaho kan mga otoridad. Tama si Senador Chis Escudero. Bakit ganon? Kaswapon baga na news, yaon yan, nabasa niya to sa 5 PM na news. Kaysa ining sa mga investigasyon kan Senado, kadakol na dyan sa Senadong pinag-investigaran baga, panahon pa ka ito, nauso kaya iyan kan ito bagang so napo nan iyan ka itong sa mga impeachment proceedings baga, yan. Dakol so nakahiling ka ito, matibay. Nagiging kaya kitang bida, nahiling nga kita ka na tawo.
Yan. Sa tapos yung mga investigasyon, nauso na. Tabi yan. Sa Senado, kadakol na dyan yung nag-iimbestigar na ipipaapo na sa na kung ano-ano. Pero dahil maning konklusyon kitang nakukuha, igwa man siguro nin mga naginibong lay, hali sa mga pinagkondusir ka itong manlailai na investigasyon concerning different issues, pero dahil tama na isihan. O tawag ko kamong ehemplo kay ito. So dating kibisi Presidente Jejomar Binay, kan mag-anunsar ba ka itong mga kandidato sa pagka-presidente, pinunan siyang dinistroso sa Senado. Nagkondukta ng ano-anong mga investigasyon. Naglalaom kita na itong investigasyon na ito, igwaning magigibong lay pagkatapos kan sa indang proceedings. Wara man ba ganing naginibong lay kitang naaraman? Ang nangyari, na-distroso ka ito si dating Presidente Jejomar Binay, sagkod na pierde sa pagka-presidente. Dinistroso in aid of legislation. And dakol sa mga naging bida ka itong mga senadores. Tayo so nagtarabang-tabang na distroson si Jejomar Binay, believe so mga tao. At the expense kan sa tuyang pagagastos o ngoyan ininan naman may mga killings papa-imbestigar na si Senadora Risa Ontiveros. Anong gigibuhon pagkatapos kan investigasyon? Anong lay ang gigibuhon mo? Daay na daw ning babadilo na mga politiko pagkatapos kan investigasyon ni Senadora Risa Ontiveros. Daay na daw nin magibo daw siya ning lay na bawal ang pagbadil nin mga politiko. Anong gigibuhon niya? Siyaan ma-gather kan mga evidensyas, both ining mga oral testimonies, buda mga iba pang mga evidensyas manunungod dyan sa mga killings na yan, ining panggagadan kay Governor Ruel Digamo. Inda ko sa natabi. Yan. Imbestigar ba? So, ang saro sa karahayan kay ni is diyan sa investigasyon, may mga maluwas managad na mga details sa mga killings ini na paminsan da ita naisihan because pigsasaray man kan mga investigating authorities. So, diyan sa Senado, ibubulgar ninda yan gabos, takunda masasite ka sa contempt, tabi. Yan. So, ayun na po muna yan hata. Sabi nga ni kay ito ni Senador Robin Padilla, may bareta, may nabasa mo na ko itong bareta na sabi ni Senador Robin Padilla, mas marengay kan sa mga masunod na eleksyon, ang mga pagbutuhan ngayon, magbuto ngaya ka mo, basadong abako ngaya sa pur dahil ta popular ang sarong kandidato. Ito sabi ni Robin Padilla, Senador Robin Padilla. Nako, sige, ito na po muna tabi ha. Investigasyon na naman ni Senadora Risa Ontiveros. Mariusip naman Oras Pilipinas, it's 9:32. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Revicon, ilabas ang multilakas. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
in celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Bumubuhos ang papremyo, sa selyo ka pa'y pag-asa. Ngiting instant nalo, sa One Ginebra Nation. Ngiting instant nalo, pati kang manalo, sa kapat selyo maraming premyo. May ₱5, 100,000, e-scooter, motor, ipalit sa store. Bumubuhos ang papremyo, sa selyo ka pa'y pag-asa. Ngiting instant nalo, sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFRR permit number 0176, series of 2020. Tugtugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling kagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Papagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay?
Ay halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Idiretso ta na anbulos kan mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya si Kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Saro pa ding 39 anyos na misis ang sinurusaksak gadan kan dati niyang kalibin partner. Digdi sa Banwaan kan Bakakay, Kasubanggi. Ang biktima na bistuan na si Mayla Bersabe Cardano, 39 anyos. Residente ini kan Bacolod, Tabaco City. Pero kan makalibin niya ining suspect na si Jonathan Buela, 42 anyos, kan Panarayon, Bakakay Albay. Nangarkilahan na sinda, digdi sa Panarayon kan Bakakay. Kaso ba nagkaiguan-duan ning duwang aki, then nagsuway. So lalaki na preso sa kasong child abuse, nasa probation ngunyan, nasa probation, nasa luwas, so ay nasudua. Kasubanggi, nagsilibrar kan birthday kang aki, ining si, ano ini, suaki kan dua. Yes, oo. Nagsilibrar, duminayo su ama, duman sa harungkan babayis na pigarkila. Yan. Buyungonon, ang motibo da selos, sinurusaksak sa babayi gadan. Sus, Mario Josep man naman, Women's Month, patingon yan. Si Chief of Police Ervin Billen, kakaulayong tatabi pa de para ikitaw sa tuya ang kompletong detalye kang istoryang ini. Sir, live kita sa DCGB, nasa ibong linya si Pio Fernandez. Sir Pio, good morning po. Good morning po sa kabos na nagdadangog ngunyan sa satuyang programa. Yan, opo Chief, marhay na aga, salamat po sa oras. Ano po ang nangyari susug sa investigasyon nindo? Go ahead, Tabe. Yes sir, kasubanggi sir, around mga 10 o'clock kang banggi, naka-receive kita ki information hali sa concerned citizen na igwanganing sinaksak duman sa barangay Panarayon, sa Purok 2, Panarayon, Bakakay Albay. Immediately sir, so responding officers kang Bakakay MPS nagduman. So pag-abot duman kang responding officer sir, nahiling tangani ining sabi nga ni na lifeless body na kang biktima na na-identify na si Mayla Cardano. And immediately sir, pagka kang biktima
tinurn over man sa tuya ka mga tanod so ining suspect Oho. na na-identify tama na si live-in partner nga ni kay ni na identify ta na si Jonathan Buela. Ini sir kasubanggi ang istorya kay ni is ining babae na live-in partner kay ni Jonathan bulag na sinda mga 1 year more than 1 year na. Kasi nga dati ining si Jonathan na preso naman ini tigkukulog niya kasi ining babae may duwang aki sa nainot. Tapos nagkaaki isinda kay ini pag nangamit bida niya ini si Jonathan nagkaaki man sinda duwa. Pero tigkukulog ni Jonathan so nainot niyang aki kaya nagbulag ito ang rason na nagbulagan sinda. So ini kaya ang istorya si Jonathan si Loso kasubangge buyungon si Jonathan nakiinuman man sa ibang lugar ining babae si Myla nag-celebrate man naglalawg ining katabang sa Legazpi naguli lang sa Panarayon kasi nga birthday ng 11 years old niyang aki nila. So nag-celebrate man sindandiit naman sa Panarayon but sadly ini si Jonathan dumi naman sa harong kang babae and immediately ito po nangyari na so pananaksak na insidente which caused the instantaneous death ng biktima. Nag-attempt pa nga ni ining magdulag si Jonathan mabuti nga mga matibay talaga po sa mga barangay tanod kang Panarayon kaya pasalamat kitang maray sa aktibong pagronda kang mga tanod dumaan. Tanadakop na nakaresponde kaagad yung mga tanod eh. Ay, very good. Kaya na-plug down nila kaagad ini si Jonathan. Kaya pag-abot dumaan, tinurn over na sa tuya so si Jonathan dahil na po nakadulag. Okay. Kan nasa kustodiya na nindo tabi si yung suspect, ano po may statement siyang ginibo na nag-ako kan krimen or what tabi? Yes sir, ako niya man talaga kasubanggi kasi medyo nasa influence pa siya ng alak. Ako niya po yung ginibo niya. Ay, opo. Ang arog kaan sir tabi na nag-ako kan sa iyang kasala na sa influensya kan alak. Ano po, iotro pa nindon hiyapot pag medyo kanaan sa iyang wisyo? So normal na tabi, over? Yes sir, anyway, ang court man po ang magdedetermine kung ang niya, yung guilt talaga ng sarong tao. Pero kita po bilang mabase kita sa mga ebidensya, sa mga witness na talagang siya ang tituturo na sa mga nakahiling dumantabi na Ayan, sa insidente. Opo. Ano ang ginamit na klase ng kutsilyo, supunyal na panaksak tabi? Ano po ini Sir Pio? Kitchen knife. Ano? Kutsilyo. Oo. Bit-bit niya na o dumang kinua sa kusina kan harong, over? Bit-bit niya na po ini. Talagang may intention siya na gadanon so agum niya. Kasi siya pa ang nagduman sa harong kang agum niya. Opo. So kung arog kang kalibin niya, bako niya man pala ini agum. Opo. Kung arog ka ng circumstansya, anong kaso ang isa sa nga tabi nindo, tabi chief? Murder po ini Sir Pio. Nako, murder. Now, igwas siya, nasa probation ba siya or parole tabi? Go ahead po. Probation po, Sir Pio. So, dati niyang kaso na 7610. Sa child abuse. Duman sa aking former kalibin niya. Okay, nabalgar niya pa ito gari dyan sa probation, bawal gayud siya magrani dyan sa mga aki, ano po? Iyo po, sarap pa yan sa tigiling ta, baka considered siya as persona non grata. Opo. Baka nag-violate siya, kaya yan. Nagbalgar siya kan provisiones kan sa iyang probation. O di sige tabi, sir, tama man ito sa pigtara mo po na pasalamatan ta sa mga tanod. Dakulang tabang ang mga tanod kung talagang nagpe-perform ning maray. Ehemplo kaya niyan dyan sa Panarayon tabi. Ano, sir? Yes po, Sir Pio. Kaya nga sabi ko, talagang magandang ehemplo sa mga katanudan ta na talagang dakulao na bagay, na dakulao na tabang ang mga aktibong tanod na yarao sa mga barangay. But the sad thing of it is that women's month kunyan, sir, nako ginadan sarong babae. Nako, yes, talagang naman. Bali na, dakop sususpetsad Ano yan tabi? Yes, sa sangatanan nindo ni nagkakanigong impormasyon sa piskalya tabi, over?
Yes sir, within the day i-process ta po ini tanganing makasuhan tanan suspect. Ay isu mga aki palan piran mga edad mapasain na ito kahirakman tabi chief. Opo sir, mga minor pa po ining mga aki. Jesus. Actually, so 4 na aki, mga minor. Advice ko nga ni po sa women's ko na ipa-undergo ng counseling ining mga aki. Susaro duman so may birthday na witness niya talaga so pangyayari. Naku, sus Marius. Ginadan si nanay niya sa aldaw kan sa iyang kumpleanyo kan aki. Yes sir, apo. Nahiling niya pa mismo. Opo sir. Ay ama kong Diyos. So grabe ang counseling na kaipuhanan kay ni. So mga aking unyan, kumusta hain tabi chief? Yan po duman sa nasa harong kang sa atubangan sa tigrerentahan ninda. May takula kayang harong duman sinda nag-stay ngunyan. Igwa man ni nag-asikaso na tabi chief. Yes sir Pio, igwa po. Okay. Actually so inaman kang biktima kataga-tabako kasubanggi. Nagduman man po nag-akudir. Ay po. So may naunambitang ka na may aki sa enot na lalaki, duwa so aki duman na primero tabi sir Yes sir Pio, apa. Then digdi sa ining sususpek pera man so aki ka na biktima. Duwa man po. Oy bali apat. Ay ama sir, kong Diyos tabi. O di sige tabi chief, salamat sa oras tabi, mabuhay ka diyan sa indong komandansya tabi. Yes sir Pio, thank you po. Sige. Go ahead, kumpadre. Kung mas o menos 24 saksak so tama. Iyon na nga ni sus 24. Nagbalo pang magdulag, bakong iyo sa pagkaisip ko, nakaluwas pa sarong. Iyo. Nagdulag pa sa babae pero binukod talaga pa din. Iyo, ngunyan, pigay man narko 24 saksak sa hampang kan suaki na nagbe-birthday. Oo, Grabe actually po. initialmente sa laog pa kang harong. Oho. Siguro dit pa lang kay to so tama. Oho. Nagdulag, kanso naabot sa luwas, dumana tinadtad kisaksak. Opo. Itong so nagkukumplean yung aki, pero so edad na tabi ngunyan. O nagirari tabi si Chip. Pampirang birthday kay itong aki tabi chip ngunyan. So nagbe-birthday. 11 years old po, Sir Pio. Sus ama kong Diyos, 11 anyos. Grabe, makangurungirhat ini tabi chip Sige. Okay. Sige, salamat tabi chip. Oho. Pade total ani unama sana si Chip. I-follow up na daw pa dito kung ano na so disposition kan so foreigner bagang suna pagkasudman na nagadaan. Ay iyo, sige tabi. Sige. Ipasa ko sa imo ramo mas Sige. istorya Opo. kung ano na kay to paningbagang kan so nakabangga kung ano pang mga development. Sige Sir tabi. si Pio Gararay. Yes Sir Pio. Oo. Ini pong so foreign national nakasuod na si Litachi. Nasa morgue pa po ini ni Carlito Bertasio sa Ngunyan. Ngunyan po, so nakabangga si Ramon Bilasano. Ang aram ko po, nakaluwas na po ini within 18 hours in detention niya. Pero naghapot pa kita kung ano ang final decision po nung pamilya nung biktima, yung nung nagadaan. Oho. Kuan sir tabi kasuhapon gari nakahuron mo so agom, although bako itong English speaking igwa ning interpreter. Ano so initial Yes, na arrangement tabi nindo mauli sa digdi or what tabi? Go ahead po. Ang sabi po Sir Pio, ang mauli digdi is yung panganay ata na anak. Basta saro sa aki niya, yung maabot digdi sa Petsa 9. Sa Petsa 9 sa aga. Ayo po, sa Pilipinas o diyan na sa Bakakay mismo? Ang sabi baka Manila kasi baka dumiretso naman digdi. Oho. Basta Petsa 9. Iyo, naimbal sa marnaman so lawas kan Australiano tabi sir Iyo po. Okay. Within sabi kang 24 hours. Pero ang lang kung magpapa-autopsy pa yung pamilya, yung man ang tigapot ko sa embassy. Sa embahada. Oho. Okay, now pag-arog ka yan tabi chief na mga sistema, how do you handle it tabi na mga nationals? Mina-coordinar tulos ka mo sa embahada ka yan tabi? Yes sir, pag mga cases regarding foreign nationals, kaya puhan po kay coordination with the embassy kung anong sinda, kung anong citizen. Bawa arog po kayo na Australian citizen siya, although Hong Kongese siya kasi in-check siya, born and raised doon sa Hong Kong.
pero ang citizenship niya is Australian. Kaya po makikoordinate kami kasi yun po ang protocol dyan na lahat ng mga foreign nationals dapat alam po ng embahada ang nangyayari sa mga nationals dito. Through sa offices ng headquarters may. Dahil pati palan iyan ng mga kapartidaryos digdi naka-check-in daw digdi sa your brother tribal house baga sa Legazpi. Sa Pawa. Oho. Okay, now so kunyan, so driver ka ng Montero, what happened? Igong asunto duman na isa sa nga tabi, over? Ano pa po kami sa final decision kang Agom kung ano po ang baka magka-igwasindang settlement nung nakabunggo between sa biktima, sa side ng biktima. Kaya naghalat man kami kang final decision kang baka suaki sa aga makaroning maray kasuod ma po dahil pa man nag-decide so Agom kung ano ang final decision niya. Now may naunang bitang ka na nakalibreng una sa kustodiya so driver kan Montero, so if ever na mag-filing ka, so ano ba yung regular filing na yan, over? Regular filing po kita, Sir Pio, 18 hours po kasi yung detention hours ng reckless imprudence resulting to homicide. Okay. Pag-arog ka ng mga kaso, sir, ano talaga ang ma-file kan? Yung images, yung kin ng biktima or yung otoridad mismo? Ano tabi ang sistema kaan? Yes, Sir Pio. Depende po sa discretion ng ng family. Depende po sa ninda. Okay. Ano sunag luwas, sir, duman sa investigasyon man agad? What happened tabi? Paki-recap tabi. Go ahead po. According po sa investigation, Mr. Pio, nag-overtake nga ni po so Montero, nahiling man duman sa CCTV na may in-overtakean siyang SUV, pasiring siya sa Legazpi, kasi may appointment siya sa Legazpi. Pag-overtake niya po, kasabat niya ining Mio na motor. Upon pag-overtake niya, hindi pong Mio na motor, garo na-rattle siya, nag-shake siya. Tapos, pagka-rattle niya, natumba siya na slide. So pagkatumba niya, yung side ng lawas niya, pasiring digdi sa irarom kang Montero. Nako. Yun doon na po siya na nadali. Naligis nung kuan. Nagkawag-kawag pala kung nagkawag-kawag na rattle na nagkawag-kawag na slide. Nako. Slide. O di sige tabi, Sir Giraray, salamat nin marhay sa oras, tabi. Yes, Sir Pio. Apa. Thank you po. Thank you very much, Major Erwin Villen. So, ayan pa din, bali, duwang dakulang istorya na nangyari dito sa Manuan kan pakakay. Pade, kasi yung taan publiko na ang haraniman sana sa San Jose Elementary School. Diyan sa atubangan kan San Jose Elementary School, may bagong bukas diyan na laundry shop. Opo. Na pagsarili sa diri ni Major Erwin Villen. Unya na aldaw ng nagbukas. Hangout and laundry shop. Diyan, talaga. Pwede ka mong magpalaba digdi. Ano yung actually kami digdi, opening ko niyang blessing. Natatayan ng mga palabahan an sa imong mga misyon. Kisay ba do ang pipalabahan mo, kumpadre? Ay, dahil man, sikipan pituyo ko digdi. Pakuman, dahil man ako pipalabahan. Ang magayong kani pare, bako sa niling laundry shop, hangout pa ini. Ba, talaga naman. May mababakal ka pa ding mga timo-timoon. May serbisa. Habang naghahalat ka kantiga palaba mo. May serbisa. Dai pa man siyang tindang serbesa. Pero huni sa atubangan me, 5 pulang alak. Iyan na naman. Aw ano? Dakulo noon. Sige. Wine. Sige. Paliw. Ali pa din kamsor. Pero dahil man ako pwede maginom. Mauri ka kaya dahil langya ka. So yan, congratulations tabi Chip sa pagbukas kan sa imong bagong negosyo sa Indo ni Mrs. mo. Ano ngaran kayak? Ngaran kay ni sir? Hangout Laundry. Yan. Sige. Pwede ka na magpalaba, pwede ka pa mag-hangout, magturtambay digdi. Iya, sige. Yan pa din. So yan pa din. Halidigdi sa
Actually, bako ng baka kaini. San Jose Malilipot, ang lokasyon kaini. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Hali dyan sa Malilipot, Bakakay area. Mga follow-up kan mga insidentes Bareta, ano? Kumpadreng Alan, kumpadreng Jimmy, mahabol ngo na si Chief Tech Ramir din pagkatapos kan Bareta buda mga hanap buhay. Kamu tulos an masurunod. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal o maging single. Pwedeng maging konsentidor o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama.
Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras sa DCGB alas 10:02 ng pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Diretso ang Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program kan gobyerno, maski pa kontradigdi ang nagkapirang transport groups. Ini ang pinahayag ni Secretary Jaime Bautista sa hampang kampadagos na pagmatagas kan nagkapirang grupo sa programa. Sigun kay Bautista, mas dakol na transport groups ang oyon sa modernization program, as in 60% na ang na-consolidate para maisulong ang modernisasyon. Mas dakol ang nagsusuporta kumpara sa mga nagkokontra, kaya ipapadagos kang gobyerno ang programang modernisasyon para sa transport sector. Mantinido man na bukasan sa iyang opisina para makipagdialogo sa mga kontra sa programa, sagkod sa mapaliwanagan ang mga ini, manungod sa kamawatan asin advokasya kan modernisasyon. Pinunas man kan sekretary ang kahaditan kan mga driver na mawawara na ang jeep pag-abot kan Disyembre 31 dahil daini mangyayari. Nagtutubod si Bautista na diisa na nasa sabutan kan nagkapirang grupo ang mga issue, kaya mas marhay na paghururonan ini. Iyan ang pangalas 10 na bareta hale sa DCGB News Base. Ako po si Elvermy Arango, intern hale sa Bicol University. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Revicon, ilabas ang multilakas. Sa Indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Maraming love now moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591.
An Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano, tapos na plano yao na mismo ang makikinabang permitawo, garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom ni Vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang ang tamang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang tanglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Dora-dora sudah kita kan programa. Sunod-sunod na report hali dyan sa luwas, ikonektar taan mga linya.
Kumpadreng Al, good morning. What's happening, man? Good morning, pade. Takot na ang iba na magkandidato maski sa barangay level pasana. Lalo ang mga nasa rayong barangay dahil sa problema kan insurgency. Ini padi ang sitwasyon sa ngunyan digdi sa South area kan Legazpi. Pagkatapos may nahiling na paskil sa barangay Kagbakong na siring kanian mensahe. Paalala sa mga nasa sakupan ng Kagbakong. Halo na ang mga barangay officials na kunday kamo magbago, maghali na sana sa lugar kung gusto pa nindong mabuhay ni Nalawig. Grabe. Pero isyo ka mo sa nasasakupan nindo. Nakasurat yan pa sa sako, nakapinturang pula, na iyo ang nagadaramo niya ni kaaditan sa ibang residente, lalong-lalo na sa mga barangay officials bago sa nakan Kagbakong, kundi maging sa mga pagtaraning na lugar na baka no totoo ang siring na patakot kung si Simon ang nasa likod kan siring na paskil tabi pa di. Dahil yun yung nakaperma nga dyan na Kaal, Armario, dahil. Dahil ang ginakapirma. Dahil ang ginakapirma tabi pa di. Sus Mariosep man. Kaya may pagtubod ang mga residente na konektado na naman ini sa haluyuno ng problema sa insurgency. Na dahil talaga matapos-tapos, takon matatandaan baga, ining barangay Kagbakong, saro ini sa pag-considerar man na critical na lugar. Dahil dakol na baga mga insidente digdi, kung naramdaman ta si Police Officer Bausa baga, kay to. Iyo, si Chief Bausa. Digdi baga ito binadil sa Kagbakong. Uni baga, may pinadara sa ko digding retrato. Yan. Sako man agad pula. Ano ni, pentilpin o pintura? Pintura yan, pari. Okay, sa ining git isinabit sa eskwelahan. Tayo ko na iling saktal na sinabitan. Pinuwan na sa tuyakan, sa tuyang reliable source man sa lugar. Na siring kanian sitwasyon sa Kagbakong. Sa isko. Kaya nahadit si Batawi pa rin. Good morning. Mata barangay election ba ka? Sa eskwelahan, pinaskil, sinabit. Iyo, kaya imagine mo yan, arog ka ng mga mensahe. Sisay daw, o yung mga amigo ta dyan sa sa Kilusan, sa Indoy ni Hali tabi, pakikuan, acknowledge ko sa Indoy ni Hali. Masabutan ko sa inali yan. Sumariosep po. Pero dahil baga mga barangay eleksyon, natatakot lugod sila magkandidato. Pati sa mga estudyante dyan, mo mga personnel sa eskwelahan, matatakot na yan dyan, sa Kagbakong. Sus Mariosep sige. Kaya anyway, ang mga otoridad nakamonitor man sa siring na sitwasyon digdi sa South area kan Legazpi kung ano ang nasa likodan kan anonymous na paskil na yan na nakasurat sa sako. Sa sako, mananggad dahil man baga duman nakapirma na kung sisay na commander, dahil man itong gari baga karit buda martilyo. Teng logo. Teng logo. Kung na nangyari dyan sa Kagbakong. Naintindihan yan. Anyway, tabi pa rin. Informasyon lang yan sa mga kabarangay ta. Alay sa ating rekan Legazpi. Alam Mario, DCGP. Thank you so much, Tabi, kumpadreng alhali dyan sa luwas. Sa mga pangyari man dyan sa imong AOR sa sur na mga barangay kan Legazpi. Ipipatanida na sa mga opisan, magturol-tul ka mo. Dyan sa yan na area na yan, kung gusto pang lumawig ang buhay. Sus Mariosep. 17 minutos makalapwas ang alas 10 sa Tingog kan Banwaan. Si kumpadreng Jimmy manasa mo yung chief reporter na sa linya. Kumpadreng Jimmy, kinaso nakaistorya ko, maka unabi ka sana. Yan. Pading Jimmy, good morning.
man sa mga dagdag nga itong barita tabi pa din, nagatumar parte na sangguniang bayan kan libon ngonya na nasa pagselebrar kan Women's Month, pigmit bidas in pigtawan man in komendasyon, kan konseyo kan libon sa pamamayo ni Vice Mayor MacGregor Saison, nanulusulong babaeng miyembro kan Isario Bureau of Fire Protection sa persona ni FO2 Maria Salve Ribali Buisa Dakuya. So na-interview mo tabi pa din durante kan pagtao ki recognition kon komendasyon digdi sa Banoan kan Kamalig taga San Vicente Libon Palan ini tabi pa din. Taga Libon Palan si Madam Dakuya. Although bako na siya dumaan nag-i-star. Iyo marita so Libon na recognise rin inda ko susanggunian kay Vice Governor Glenda bata Women's Month bagang yan. Baga wala man basang say kun ano na lamang ano man lamang. So gobernador na interview ta na baga. Iyo na recognise na iniman ining si Kuan si Dakuya. Inda so sanggunian kun baga managde grabe bagan aktibidades ngonya ni Vice Governor. Babae pati ang Vice Governor. Babae pati ang Vice Governor. Tibad kun Women's Month gulpi ng aktibidades. Silent. Silent. Ano daw tabi? Baka silent man ang komendasyon. Baka silent na sa komendasyon. Sige. Ay lamang nagsisigmok si Vice Governor Glenda Ong Bungaw. Iyo baga ano na makuan man lamang ko babae. Sarong ehemplo ini na heroing babae. Women's Month pati tamang-tama i-highlight yan. Vice Senata. Sige. Ano rin dyan? Bilang dating taga-Libon, apresyado kan sangguniang bayan, anis person ni FO2 Dakuya, na makapagsabayan sa retrieval operation sa mga bangkay kan Cessna plane kung saan ang naging sponsor sa resolution is si Councilor Ches Velasco. Resolution number 2023-088, a resolution commending the bravery and willpower of FO2 Maria Salve Ribali Buisa Dakuya. Yan, tapos lingway kan Libon kung baga digdi sa tuya sa Albay, Uragon, yan, Maurag, duman sa Libon, Maustik Libon, libungin niya. Yan, Maustik libungin niya. Yan, okay, sige. Yan pa ang mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Yung mga nanggad bagano, congratulations Agiraray and well-deserved an accolade na yan sa sarong babae. Women's Month mananggad ngunyan baga tabi. Ano daw kung ma-recognise man ni Vice Governor Glenda Ong Bungaw, babae man pati baga siya, gulpi mga aktibidades dyan sa sa Women's Month. Parang wala pa tayong naririnig na makuan man lamang ini, ma-recognize. Ano tabi ha? Diretso. Ansaro man sa Women Power kan DCGB. Ansa muya mismong presidente digdi, babae, si Madam Brenda Bayona Locsin, yan, DCGB yan. Women in Power. Ang sulamenting women man sa news team. Ads, Maraynal daw, go ahead na. Hindi ka babae lang, babae ka. Babae ka, hindi ka babae lang, kundi babae ka. Yan, Sige. Anyway, Sir Pio, sa mga nagdagman niya itong bareta digdi sa Luwas, naglalaom mo niyan ang LGU Legazpi sa Bagical City Tourism Office na mas dumubli pa o lumubo pa ang bilang kan mga turista na mabisita digdi sa syudad. Inian na sinabi ni Pacres o ni City Tourism Officer si Tita Pacres sa DCGB News sa pagpaliwanag na matapos na mga kualinda ang datos ka nakalihis na taon 2022 kung saan uminabot sa 291,000 ang bilang kan mga domestic as in foreign tourist visit sa kapalibutan niya to, naglalaom siya na mas lumubo pa ini asin mag-abot sa 1 milyon sa presenteng taon. Kung kaya sa iya, ngunyan na mas nagdadakol ang mga sektores na katawang ninda sa pagbusol kan sektor ng turismo digdi sa syudad kan Legazpi. Naglalaom sa na mas dakol pa ang magbirisita ng gad sa tuyang kapalibutan. Pero kayan, aminado man si Pacres na may mga dapat pang giribuhon ang gobyerno lokal kan Legazpi siring kan pag-inspeksyon sa mga nagkapirang lugar digdi sa syudad, lalo na ini mga barangay na may mga posibilidad na maging tourist attraction siring na sa nadyan kan sa Barangay Tamauyan
sain may dakulang kumbaga imahen dyan kana sa tuyang patrona na sina sa Senyora de Salvason. Sa ganyan man naglalaom si Pacres na makakatuwang nindaan gobyerno provincial asin iba-iba pang mga local government units dahil sa kakunan sa rong persona ngaya magbisita digdi sa syudad, posibleng magbisita man ni sa mga iba pang munisipalidad asin syudad sa probinsya kan Albay. Roger, sige. Tabi sa piyo ang informasyon kay Bahan Man si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat sa dagdag na istorya hali man dyan sa luwa sa pagpapatrolya kan mobil kasabay si Boy. Saro pang report bago kita mag-wind up ngunya na Miyerkules. Dahil kalingawan 5:15 our Mother Perpetual Help Novena. Si Joshua na sa linya. Joshua, marhay na aldaw. Go ahead na. Yes, maray na aldaw man tabi, Sir Tio, maray na aldaw man sa mga paraan tabay. Sa dagdag na impormasyon, yaong kitangunyan digdi, Sir Tio, nakasubaybay sa sarong aktibidad kan na Department of Education o DepEd Region 5. Digdi sa sarong hotel sa siyudad kan Legazpi kung sa ina, ngunya na aldaw. Nagtiripon man ang mga industry leaders, mga private sector, tanganin nang i-explore kung ano ang pwede pang matabang kan na pribadong sektor. Pag-abot man sa programa kan DepEd, lalong-lalo na inisirti yung Learning Recovery Program na ang katuyuhan iyon na makarecover ang mga kakian sa learning losses o learning gaps darakan kasagsagan kan pandemya. Sa pangayag kan DepEd Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Gilbert Sadsan, ngunyan na nagbabalik na sinda sa face-to-face classes, mas lalong nare-realize kan sa indang ahensya kung gura naman ang talaga kadakula sunagin impact kan na 2 taon na remote learning sa mga early grade learners, particular na ining mga nasa grade 1 sundo grade 3. Pinaka-apektado ka ini to literacy at in numeracy skills kan mga saradit na estudyante. Kung kaya sigun sa DepEd Bicol, katuwang ninda ang USA kapartner man, ang RTI International, padago sindang magbabalo na ma-implementar ang sa indang learning recovery plan. Tangan inang ma-address ang learning gaps na inikan mga estudyante digdi sa bilog na rehiyon Bicol. Kung kaya saro nga ni sa mga lakdang ka nasabi ng ahensya, iyo ining conference para sa mga business and o business industry and private sector, tanganin nang mapaghururunan kung ano pa ang posibleng maging suporta kan pribadong sektor para man sa mga kakian digdi sa rehiyon Bicol. So tangunin tabi, Sir Pio, ang sitwasyon, minapuon pa sa naman ini, masubaybay ang DCGB News, tanganin maraman ta ang mga developments para man sa mga Bicolano learners ta digdi sa satuyang rehiyon. Sige. Alright, yan tabi, Sir Pio, ang sitwasyon ta digdi hali sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa informasyon hali dyan sa imong location digdi sa programa Tingog Man Kan Banwaan. Tingog Kan Banwaan. May nag-text digdi sa satuya. Babasahon ko lang tabi ni Intoto and kamo na tabi an bahala man na sabi digdi. Sabi mas marahay an Aleko. Utik palan. Mas maray suapek update ang bill. Aleko, mga non-reader sa barangay 1 and 2, wara bill. Pet sa 8 na, tas ma-disconnect. Bako po ako yan, ang nagtataram na ka na, listener po, uni ang number, pigsaray ko tabi. No comment na kita, kamo na po ang makakapag-desisyon kung baga mananggad. Ano ining nangyari sa tuya, ano? Iyaon na yan. Talabangan ta na sana. Tamala mo ang tabi baga. Sa pangarang kambilog na fuerza, salamat kan sa indong paghinanyog. Amang Diyos ang magbantay, tulos na masunod po si News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na